Takuik ka rakyat. Itu nan demokrasi. Oleh Gibran Hadi. Sajak, kita lanjutkan ya. Sajak Atang lah manjadi wakil rakyat, karajo e dudua-dudua je di Dewan Perwakilan Rakyat untuak daerah tingkek duo. Agak mahangga we e kini mangecek pakaro rakyat yang diwakilinyo tu. Labiah banyak we e mangecek pakaro partai nan maangkeknyo daripado rakyat yang diwakilinyo. Namun samantang baitu, nan lagak si Atang, tatap bangah. Paroman dulu juo. Paroman dulu, nah. Namun samantang baitu, si Atang tatap bangang. Saroman dulu juo. Kalau dulu, inyo bangang ka dirinyo. Kini, we e bangang ka urang rami. Ateh iduangnyo, bilo basobok jo urang banyak, bilo basalisiah jo urang. Patang ko, Atang tapakia. Laptop yang baru sajo diagiah dari kantua, nan tiok ari nyo kundang-kundang e, dia mudiak, ilang di ateh oto. Saminggu sabalun tu, be nan batinggaan di ateh oto, mangirok pulo. Jan sampai tu, nah. Lah bakirok pulo. Deh. Nah, jak san. Begitu. Apo anak e, Kak? Apo, Bang?